Jose Mochama, nkagansa Nyamaseba, abana aba gokora ng'a basumbuire abanto na abahalifu bare, tari banto bare baya, ekero twakorire uchunguzi na abanto abaibi ebanyoretwe bakoiba, ekiagera ntwanyora babwate ekefaa gete bakobunera ebiburi, igo rende ng'a nabanto bare ababe. Uchunguzi yaito buna twakorire oyomo sobo ere nyagiti oyomo ere suneka, abana abo bonsi nabanto ababe, ekiagera mbamanywa nabanto abahalifu, basumbuire abanto, igo namatuko abaika. Naende inche ngoteba ng'a egento egiakorekana aa, ni funzo kwa wengine, oyogotaka kogenderera amanye ng'a rigesa riaye nario eri, lakini oyo oranche gochisalimisa atige, igo ense togotaka ebe na omorembe, egento totagete na omorembe, obwaribu ntotageti, bonchari ntotageti bwaribu. Igo onye onde ore bonchari omenyete ng'a nabwate okoboko okobe, funzo ni hii, amanye ng'a nere riaye mambia naboigo, lakini korabe omonto omuya intwe ntotagete obotoereru. Kwa majina naitwa Hassan Juma, mkaaji wa Nyamukenye Primary hapa hivi hapa kwa shule hapa juu. Kuna wahalifu wale wamepatikana hapa wawili wameshauawa, wengine kutoka Sunika, wengine kutoka sijui huko Nyang'iti huko juu. Na waizi, unajua mtu akiwa mwizi funzo ni hiyo hiyo tu. Tafadhali naona naomba kama kuna mwizi mahali amejionea hiyo vile hawa jamaa wameuawa hapa, awache maneno ya uwizi. Hatutaki uwizi kabisa. Tunataka watu walale na usalama na watu waishi na, na usalama. Ukijua we ni mwizi, kama umeshafika hapa Nyamukenye Primary hapa, umejionea, tafadhali uwache uwizi kabisa, uwache uwizi. Tafadhali tafuta kazi ufanye, hata kama ni mjengo ufanye mjengo, upate riziki yako ile ile kidogo. Rite riane nere naro ngoruku, magonya, nkane esukuru enginde ekerenyo. Nachete ngakora egasi ya kaiseni, nkarwa ororo naende ngachaka bono paaro nare korenda botuko amanyinga ane akang'anga ngasoa naende bono paaro. Bono nkareta epikipiki eroni bono ngocha nachaka kogendia, ah naika botuko amanyinga ane ang'anga nasieka saa mbili nachia korara. Bono ebato batosumbuete togokora botuko. Inche marieta ane Julius Eyecha nkorokwa, inkambe omwanda aa Ritieri. Lakini igo ngokora egasi ya bodaboda. Ekero twaikire aa twanyorire obokumia sana abaibi baitire igaa, na abaibi abwo nabo batochandire bagotoura nonye na chingoko, bagotoura ebinto korwa nyomba, bono ntotagete goteba ng'a ase bonchari oyo otigarete bono iga, abwo arorigereria igaa egento giakorwa, atige nere, tabasa koo koirorera naende gocha gokora ebinto bwa ekabira eye, aisare misa onye omanyekanire. Esarimisa nere abe buna abanto bande abaya, besike batige kona koura abanto bande ebinto. Igo rende, abanto baminto, banyamokenya aa ntokomanya abanto aba gose nabo baiteire aa gose baiteretwe are bakamanya korentwa aa ntokomanya, igo twachire twanyorire ng'a abaitire bakwete bono mambia. Tiga totebe ng'a abaibi tiga batige, batige gochanda abanto. Barorere aa funso Kenya eria twarenge enkoro, ntonyetageti naende koirana oo, toirane bono totige totige amang'ana aria arenge ama ya oboibi abaibi aba bare gokora, batige, bairane babe abanto abaya, bamanye ng'a bonchari mang'ana aboibi ntotageti aa. Twakanire naende twakanire mbuya mono. Riane Dennis Nyangaresi, seito Nyabioto Rogora. Abaibi aba bakonye gotobunera ebinto. Buna chitokeni chi'esitima bagocha babuna barusia, inche nagokire buya sana ase ogoitwa kwabo, amatuko abo baikerete. Tiga barorere egesambe eke, korwa omonto oboka mambia one nonya ekonda ya mogondo, oirigerie, omorembe otigare gotigara konyore. Nagokire buya sana, tiga bono abande barorere ororo.